كانوا يسميون على فكرة النظام في التلافز فروخ تنقز، الفروخ ينقزوا هذوما قدروا على مدار 5 سنين انهم يبلوكيو قانون قدموا رئيس الدولة مع الكتلة النيابية نتاعو اللي هي كانت الأولى. Alors que la Tunisie souffle la 10e bougie de sa révolution de 2011 qui avait déclenché le printemps arabe, sa jeunesse manifeste toujours son mécontentement dans la rue. Mais d'où vient toute cette colère? Bonjour, je suis Safé, haut-parleur à Tunis et je vous emmène aujourd'hui à la rencontre de notre nouvelle génération de militants politiques. J'étais élevée dans une famille d'opposants. J'ai vécu la dictature, la tyrannie, l'oppression. ما كنتش نعرفش معناها ثورة، كنت نتخيل إنه نوليو دولة متقدمة. On était jeunes et on pensait qu'on va pouvoir changer la vie, changer le pays. Sauf qu'au bout de 10 ans et quelques passages ratés dans différents partis politiques, la réalité a fini par les rattraper. كنت نستنى في تشريك أكثر للشباب في أخذ القرار، فما ديكالاج كبير ما بين المخططات ولا المبادئ ولا التنظيم تاع الحزب ولا الحاجات اللي تعلمناهم وتربينا عليهم، ما بين الممارسة. Tout ce conflit générationnel, les idées n'étaient pas les mêmes. Même notre vision pour la liberté n'était pas les mêmes. Désormais, les rêves les plus fous ont cédé place à la désillusion. Des rêves brisés, certes, mais aussi des revendications qui n'ont toujours pas été satisfaites. الشهداء اللي ماتوا، الجرحى اللي توا في اعتصام، الشعارات المركزية للثورة، حرية التعبير اللي توا هاي منتهكة وهاكم بوليسية واخفين لنا مانعيننا من التنقل، الكرامة الوطنية اللي توا ما تحققت والتوا ولاد حكومتنا في الحبوسات على خاطر خرجوا يحتجوا، تشغيل اللي زاد تفاقم فيه البطالة. À partir de là, le constat était sans appel. Elles et ils devaient voler de leurs propres ailes, loin des sentiers battus par les structures classiques. لقيت روحي ما عادش قادر نواصل. J'ai commencé à songer de faire voilà, je dois quitter, je dois trouver autre chose. بعد تجربة الحزب قعدت نفكر ديما اني يكون كإنسان ناشط ولكن مستقل. Et c'est à ce moment-là que BG Qaïd-Sebsi a lancé le projet de loi de la réconciliation. Pour une raison ou une autre, on a quitté ces partis-là, on est parti pour se chercher. C'était notre avenir à nous là. Il faut prendre les choses en main. Tous ces jeunes-là et la majorité qui ont quitté leur parti se sont retrouvés ensemble à Méniche Msema. البناء الأولي للحملة والفكرة والمفهوم يتبنى بشكل جماعي. qui ne dépend pas d'un leader. اللي صار ابيل من بعد في الفيسبوك هاشتاج مانيش مسامح، نحن ضد قانون المصالحه، فلقينا تفاعل من العباد، الحمله افقها مفتوح جدا، ما تلمش ناس من نفس المشارب الفكريه والايديولوجيا ولا شعارها كان مبدئي مرتكز على شعارات الثوره. كانوا يسميون على فكره النظام في التلافز فروخ تنقز، الفروخ ينقزوا هذوما قدروا على مدار 5 سنين انهم يبلوكيو قانون قدموا رئيس الدولة مع الكتلة النيابية نتاعو اللي هي كانت الأولى، تعدى بثلث فصوله. في حملة حاسبهم زاد انتصارات كبيرة حققنا، في جمعة قدرنا نتحركوا ونقلبوا رأي عام ونظاهروا ونوقفوا القانون البلوكي. En plus de leur engagement pour les causes communes, ces jeunes veulent désormais incarner la voix de leur région, travailler sur la sensibilisation à l'échelle locale. عندي مشاغل أو هموم ناحية حومتي، العباد اللي غادي اللي ما متلفت لها، دونك وقت اللي أنا نتوجه للناس في حومتي فسر لهم راهو الكياس راهو عندنا حق فيه، راهو انك تقعد ساكت مش باش تبدل لك، وقتها قادرين ناثروا، وقتها المؤسسات تتدخل لترقيعه او لطرح حلول بديله. Mais les vieilles habitudes ont la peau dure. Habitués à des formes plus conventionnelles de contestation, certains voient d'un mauvais œil les causes libertaires que les jeunes activistes défendent, ainsi que leur discours jugé trop radical pour une société conservatrice. قررنا انه احنا اللي باش نبداو، احنا اللي باش نجيبوا المسرح للحوم، احنا اللي باش نعملوا دي زيفينمون. عملنا جرافيتي في حي شاكر، جرافيتي كان صوره باش الناس تتسائل، كان صادم للحومه اللي استنست بالخمود، معناتها استنست باليومي الروتيني. نحبوا من خلالها نعطيو رسائل للسياسيين اللي احنا ماناش ساكتين. التظاهر ونوع من الفنون بالدهن باللي بانكارت بالساعات بالكلام النابي اللي مش باهي عند المحافظين، اما مش سالمين كمان معناها ما. 10 ans après, les jeunes ne lâchent pas l'affaire. Qui veut rendre hommage aux martyrs suivra leurs pas, scandent-ils dans leurs manifestations. Espérons que leur patriotisme et leur détermination feront d'eux les leaders politiques de demain. Merci d'avoir regardé notre vidéo, j'espère que vous avez aimé. N'hésitez pas à faire un tour sur les autres vidéos des haut-parleurs. À bientôt!